তিনি 16 তারিখ 9 মাস 2025 মথানি বিজেপি থানি বিজেপি নি মথা ফাইদি খুব কাহাম না তারক একদম প্ল্যানিং কাহাম না তারক নি নরক হাই সিনাইতাই ক্রিখা হাসা কাবো নরক নি গুনুসে সিনি ত্রিপুরা নস নাঙ্গি তো নরক নি গুনুই নরক হাই সাদ্রমতে পদ মানজরং নি গুনুইনাই ফাতারা হাwo sikon mikon restaurant samangkhani manager khani rongni nongni damsi norok hai sikon mikon pot tongnai emile md sirongni tamung nai hunu nongni gunu sesin tripura kosogo nongni gunui norok hai tongnari nya ne tongnai gunui buni fatara harogo norok nuge da bahkiman dong norok mukhang thai ne phunuk lai norok norok mukhang ta phunuk dik norok hai ne tarok norok hai emile rok norok hai pot manjor amga phunige tongman chau bo tabung simi asin borok Bujangmani, Thimani, Tanjangmani, Suljangmani, Noro MLA, MDC, EM, CM Tongnarang is saying a bagay sini borok, National Party family, Bina National Party family, Norang Gune Sini, Des Kosogo, Sini Tirba Kosogo, Sini Zuborok Basajongo, Yang Washata, Tong Tong Ladi, Jubog Egan Kanka, Soklai Tangagan, Soklai, Masa Portganang, Dofanivagi Cox Hebro, Masa. Soklai tang jagan soklai yoi saija mangkha bahai choli no nor phatar hastergo thaikin duklai ngada bujin des bahike develop dang ono pradesh rogo telangana bahike man saija man maya ka sung hordei orun barobai kok salai dei sungni saimi angka bahike man araba bina national party tongo jotono ndc mla mantri jotono ek jaga rastrolok andolon kotor khainai satta kaisani bisingo sune gani thangai mare yo siang ka sanghode oroni barangno nor hemlerok tirprao to nyafan sugu phadra hase phainai buine plate chobai de plate mantri ti pho emle ti sadram de podman jakte nor laisia da nor gnyo dofa nosto nangu chini borong dofa nosto nangu national party tongkhe chini borong ni bagai chini dofa ni bagai kok saimia sadram ta company kaisa se tabu laga norok tubi me ko norok Tirpurawo nongni gununyo sini borok kemua thoikya noron gununyo sini borok yang phatra hamang ma phaibeyo bunyaro samung ma khaibeyo norok bohok phalisai tongaro জনসাধারণ পাবলিক ni vote na hoinai public জনসাধারণ vote hoinyo nor MDC EM MLA মন্ত্রী সাধারণ তো লোকাল ni pod সাধারণ তো okoni pod district ni pod ki cholap koroi norok Komori thangane komor sogoi thangnai nongni gununai boyinga hana habo hana phayo jagane sago jagano norongni gunui norok hai neta emla hamiane guningo father hau kisa gurinai phaide father hani tomung bahai buni raju bahai ke mani tong haine hibaidi kisa norok hai emla rok norok hai mantri rok national party bahai ken biribiti naka bina national party bahai biribiti naka Des norok damano sini Tripurano nongno tomung bai ano romunya hari kokdi hingga to koknai jelo romunya hari bono jelo daring ka nai kaisa na diman khaipungdi kaisa matro kaisa nang dabi khayo nongno national party khaipano school manai nok manai agi jog phano bharat boson niyam na abo a nok ni bagai nang dabi khanya nang ya a school ni bagai nang dabi khanya nang dabi khaifan phayo abo agi ako aimpiri tongkhorwa hanyo Elan sang lai kha tamuman kha koyekta man kha manai paikha tabok ma elan song kha payukha tabo tinta party tongo tinta Tripurawo tinta partner elan tamuman kha sari jot party ni MLA MDC ya mantri tongna rang songrang ang public sadram public tamuman kha sari elan pangna rangai national party khai tamuman kha sari rasa roka andolon kodor khai ke tang ba Tripurawo Sara bemung blok kai kibdei ta khuluk dei puni father haste baikman sanghar dei aron barorong no norok wajanya da bohok pungdrap sim chebla mantri MLA MDC yem dong norok wa dofan boy kok se budna na farga para pram te guru ko norok markhano amai sarika masano hai ini na ani katal video wo gangke ani sane okrate ani sane kotoro wa hai lamso wo gangke bayap song norok logi mangkana video ni screen o Poroksa ini takuk no MDC MLA te minister te kami amsai rogo neta tongnai rokno tuyei bo
tam honai saka norok poila video ni ikon sakili uno norok nogoi mangkana botini tamni bagai asake neta hindi MDC MLA minister rongno tang bonjol jamani nangka angka bini kaisa region tongo a region ungkha tini o region nokno ang pulan sing paithak jora subai sukrubai serai ke sawai phnai rwnai bai opsong botini tamni bagai jol jamani nangkha tabuk rondi kufur kosom ni bisingo kufur ni ode kosomo thango kosom ni ode kufur phai obo hai nugui belai kino joli jakha yaba tini tiprasarok tabuk tini tiprasa dofa hangkani bagai tabuk dili hasteo thangai busu kosto khlaioi tini manthangyo sanai dong yaba thangai hingkangki tini yang tripura hasteo kami amsaya tongnai lukurok tabuk phano khasiako thangai hingkangki kufur kosom nei orwaisa yakri selayo thanglayo abo haino nogoi belai kino bo joli jakha thangai hingkangki kami amsayo NDC MLA kami ni netarok borokno class khaimani hamjani bo oro koksi jawi saka class khaimani hamjani bagino borok tini kaisa party ni takasa party o yakri seo thanglayo abo hai hinai siapa belai kino joli jakha thangai hingkangki chini tiprasa dofani borok thangai phatar hasteo phaiye boni election ni nang thangai mairang sitrano kunani nang thangai samung khlai tongmani nang abo hingkangki joto tini tripura hasteo naimo thangnai minister MLA MDC tei netarok ni bagino class khaimani hamjani bagino जों tini obo haike phatar hasteo haie buni muni buni lepti kunani nango hinui bo kha reoi belai kheno dukhuk nangjagoi bo okokno Facebook live o phaiye sanani nangkha bayap song tei amoni bisingo tei kaisa region tongo hingke tini tripura sarok tabuk phano khasiyako tangai hingkangke जों nugui mangkha kwbangma kami rogono tabuk phano abo haikeno buibai thogaijago tei mothokjago abo haikeno khlaioi tabuk phano tonjak baiko tangai hingkangke lamani kuno save kwrui tei nini tui save kwrui current ni save kwrui kami bo tabuk phano current kwrui tui kwrui haino tuisa dungoni abono khogoi tabuk phano kosto khai hapung hatai kawoi tui tuoi nangui ma tongjabaio hingke abo chwng nang ang simi abo saimanja joto tini tripura hasteni borok joto no saimano jaga o se tui ni bagui available current ni bagui available siapa kono jaga o hingkangke anang phano kwrui wngui no kosto khai tini borok tabuk phano ma tongjakbaio hingkangke bayap song tini norok no obose subai sukrubui sanani hinui phaio hingke chini o taku khoroksa belai kheno joli jakha hingkangke tini ni video asuk tui o hingke video kita lokai thangka hingkangke norok pula sini paithak jora video no nai tongmani bagui norok no belai no tini video hambai।